Udah nggak apa-apa. Mau celaka. Yuk lari aja yuk. Eh, dengar nih semua nih. Udah baca berita hari ini belum? Hah? Bumi ini mau ditabrak sama meteor. Iya Pak Ustadz, Entang juga udah baca. Emangnya kenapa ya Pak Ustadz kalau misalkan ada meteor yang jatuh ke bumi? Meteor nabrak bumi kenapa ya? Modar semuanya mati. Dinosaurus aja itu diperkirakan matinya karena itu, gara-gara... Planet Mars. Terus sekarang dianya ada di mana? Ada di gubuk Entong. Entong suruh istirahat aja di sono. Oh, ada di gubuk lo ya? Iya. Yeah. Biarin aja ya dia di sono ya. Dia biar istirahat ya. Namanya juga kali. Ada perlu apa? Begini Pak, saya peneliti dari Badan Luar Angkasa. Hah? Menurut radar kami ini, semalam ada benda luar angkasa jatuh di kampung ini Pak. Wah, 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 benda luar angkasa masuk kampung sini. Assalamualaikum, Tat. Nah, Waalaikumsalam. Ini Pak Sabarnya nih. Lu ngapain nih? Hah? Ini Pak Sabar. Dia ini orang dari Badan Penelitian Luar Angkasa dari Jakarta. Mau neliti kampung sini. Ada apa? Betul, Pak Sabar. Semalam ini ada benda luar angkasa yang jatuh di kampung ini. Hah? Masya Allah. Di mana? Yang bener, Pak. Yang bener. Ini saya bawa data dan fotonya, Pak. Oh, bawa? Iya, bawa. Kayak apa sih? Ini, Pak. Masya Allah. Apaan ya? Waduh. Gini deh, warga ya. Kalau bisa, ente bantuin nyari nih. Pak Sabar gimana kalau kita nyari sekarang? Jangan ditunda lagi, ya. Kenapa, Ki? Memet punya berita hot. Berita apa? Nih, dengerin nih. Memet tadi ketemu sama ilmuwan dari Jakarta. Katanya ada benda ruang angkasa yang jatuh ke kampung kita. Lah, hubungannya apa ke rumah make ya? Ngobyek mama kek. Kita cari tuh makhluk ruang angkasanya. Terus kita jual ke luar negeri. Dapat duit banyak, iya enggak? Kata pintar. Aduh. Tom. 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 Siapa lo? Ih, main masuk-masuk rumah orang seenaknya aja. Lu mau nyolong lu ya? Hah? Hah? Kalau lu mau nyolong, lu salah orang lu. Ini rumahnya Bu Fatime, lu kagak kenal apa siapa gue? Hah? Lu mau ngancem gue pakai pistol mainan? Tembak, gue kagak takut. Waduh. Lu berani lo ya sama gue lo ya? Hah? Gue tepuk lo ya. Ini temen Entong, Pangeran Mars yang semalam Tong ceritain. Jadi maksud lu, itu Pangeran Mars temen lu, Tong? Iya, maafin nih. Pangeran Mars, kenalin, ini Maknya Entong. Yang ini namanya Topan. Oh, iya. Pantesan aja, kupingnya beda ya. Caplang. Itu juga dandanannya begitu. Iya. Iya, ketat banget bajunya. Iya, udah. Lu terusin aja mainnya berdua ya. Emak mau jagain warung dulu, ya, Tong? Iya. Hati-hati, Tong. Tuh, hati-hati, no, sama peston. Iya. Main ke kamar Entong dulu yuk, lihat-lihat. Yuk. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Pak Ustadz. Ada apaan, Pak Sabar? Gini, Fatime. Kebetulan peneliti datang sini untuk melihat benda luar angkasa yang katanya menurut dia semalam jatuh ke kampung kita ini. Maksudnya makhluk luar angkasa? Betul, Ibu. Ibu melihatnya? Kagak. Ayah mah tadi cuma nanya doang. Gimana, peneliti? Sudah kita tanyakan kemana-mana, kita lihat juga nggak ada. Nggak jatuh di kampung kita. Sini. Taruh. Lagi pada nyari apaan nih? Ngapain lu nanya-nanya? Hah? Iya. Nyari apaan? Nyari apaan? Kalau gue kasih tahu ke lu juga kagak bakalan ngerti. Iya. Gue tuh lagi nyariin makhluk luar angkasa. Iya. Itu ngapain dicariin? Ini temen Tong, dia dari luar angkasa, dari planet Mars. Namanya Pangeran Mars. Oh, Pangeran Mars. Oh, Pangeran Mars, Pangeran Mars. Makhluk luar angkasa itu mukanya serem. Nggak kayak dia, mukanya aneh. Iya, kayak lo. Ya. Nih. Mana ada makhluk ruang angkasa kupingnya caplak begitu. Letoy lagi. Lemes. Udah. Ngapain tuh dia bawa pistol-pistolan? Nah, kayak anak kecil lah. Di pasar tuh begituan banyak. Gue punya banyak begituan. Gue punya 10 di rumah. Gue punya 20. Apaan sih lo? Lo tahu. Berani nembak gue lo? Ayo aja tembak. Ayo tembak. Gue kasih pantat gue. Jangan tembak ya. Mau nyusul teman-teman. Assalamualaikum. Kurang asem lo. Pada berendam, pada berenang di kolam gua. Anak siapa lo, Pade? Anak Mak. Peh, kita udah cari kemana-mana kok kagak ada ya makhluk luar angkasanya. Makhluk luar angkasanya bisa hilang kali, Mak. Ah, lu ada-ada aja. Masa makhluk luar angkasa bisa hilang? Itu makhluk luar angkasanya. Samperin yuk. Mak, jangan, Mak. Kalau bukan gimana? Ih, siapa tahu aja yuk. Makhluk luar angkasa ye. Coba buka topengnya. Ayo mau lihat mukanya. Ah, Putri Mas. Kenapa baru datang sekarang? Oh, Waduh. Di makhluk luar angkasa deh. Aduh, mama kayak deg-deg kayak gue. Aduh, entuk duit kayak gue. Pret. Kita tuh nggak dapet makhluk luar angkasa. Malah kita dikerjain habis-habisan. Iya. Iya ya. Kok basah-basahannya kayak kue ya? Nih, liatin nih. Iya. Wah, bolong. Hah? Hah? Gimana? Pokoknya kita mesti balas dendam sama tuh makhluk luar angkasa. Terserah kowe lah. Ganti. Cepet, kademan kok. Ayo. Pangeran Mars, udah siang nih. Tong pengen ngaji dulu ya. Ngaji itu apa, Tong? Ngaji? Lo kagak tahu? Oh iya, Tong lupa ya. Bukan dari luar angkasa. Gini, ngaji itu belajar ilmu agama. Jadi, kalau kita belajar ilmu agama itu, kita bakal selamat di dunia sama di akhirat. Oh, yaudah, Tong. Nanti sehabis kamu pulang ngaji, kita ketemuan ya di gubuk kamu. Iya, Entong pulang dulu ya, ngambil buku ngajinya. Assalamualaikum. Sepertinya sudah aman. Aku harus jadi patung. Belum tentu yang jatuh ke bumi itu meteor. Siapa tahu aja dodol. Ya, muka lu tuh kayak dodol biar gua aduk. Muka lu tuh kayak geplak. Nah. Bang, tolongin, Bang. Empok bagaimana sih? Masa orang gila takut sama orang gila? Tahu, masa orang gila minta tolong sama orang gila? Buset. Gimana deh, Mbak? Ya udah nggak apa-apa. Kamu celaka. Ya lari aja yuk. Dengar nih semua nih. Udah baca berita hari ini belum? Hah? Bumi ini mau ditabrak sama meteor. Iya Pak Ustadz, Entong juga udah baca. Emangnya kenapa ya Pak Ustadz kalau misalkan ada meteor yang jatuh ke bumi? Meteor nabrak bumi kenapa ya? Modar semuanya mati. Dinosaurus aja itu diperkirakan matinya karena itu, gara-gara meteor nubruk bumi. Nah itu. Nggak nyampe lo. Entong lagi deh pasti. Ya udah kita lanjutin pengajian hari ini ya. Jangan lupa baca Al-Fatihah dulu. A'udzubillahi minasyaitonirrajim.